Пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва ман ахьаббани», со везнарг, «кана маӀи фил джаннати», ялсаманехь соьца хир ву хьуна, аьлла кхаъ баьккхина цо. Пайхамар веза бахарх тоьаш доций хоуьйту цо, и везар гайта деза цо. И гайтар стенца хуьлуш ду аьлча, пайхамар везар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лелийнарг лелош гойтуш ша, цо ца лелийнарг дуьтуш гойтуш ша, и велахь, и ду и пайхамар везар. Пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва ман ахья суннати», сан суннат дендинарг боху, сан суннат лелош верг боху ду. И дала, охьадожа, кӀелдита, кӀелдиса ца дуьтуш волу, и лелош верг, цунна со веза хьуна, со везнарг соьца ялсамани чу хир ву хьуна. Дала цуьнан суннат лелочех, оцу суннат тӀехь бен дӀа ца доьлхучех дойла вай. Тахана вайн юкъахь, вайна гуш ма-хиллара, дукха суннатах а доцуш, бусалба динах а доцуш, Къуръан тӀера далийна аят бух боцуш, суннат тӀера далийна бух боцуш дукха хӀуманаш ду, дин ду бохуш лелош. Уьш лелийча вайна ял хуьлуш хӀуманаш дац уьш, муххале вай Далла гергахь бехке хир ду, юха уьш динах а дина, пайхамар суннатах а дина, уьш дуй моттуьйтуш лела и нах, царна цуьнан меттана муххале къа ду, уьш бахьана долуш кхин нах а туьлу, гал бовлу, уьш пайхамарца ялсаманехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хир бац боху хӀокхо. Пайхамар веза бохург багахь веза бахарх тоьаш дац, я доцург лелош, бийца бух боцуш доцург лелош, и везарна леладо оха хӀара бахарх хуьлуш дац и везар, цунах бац и пайда. Пайда везар стенца хуьлуш ду аьлча, билггал дуй хууш цуьнан суннат тӀехь дӀабоьлхуш, суннат дерг лелош, шайн ницкъ ма-кхоччу, доцург Ӏаддуьтуш цунах ларлуш хилча ду. Со веза бахарх хуьлуш дац и, я суна веза бахарх.